Уе зӕр хорз. Абоны цыппӕрӕмы изӕр ӕмӕ уӕ аизӕр бӕлвырддӕр зонгӕ кӕнӕм нӕ республикӕйы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдонимӕ. Равзӕрстам дыууӕ темӕйы. Ӕппӕты фыццаг ӕрдзуринаг стӕм абоны стырдӕр цауыл, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы пресс-конференцийыл. Абон ма не ргом аздахдзыстӕм адӕмты иудзинадмӕ, уӕлдайдӕр та йыл ӕрыгӕттӕ куыд архайынц, ууыл. Республикӕйы ӕхсӕнадон царды абон уыди ахсджиаг цау. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы пресс-конференци. Ӕрвылаз регионы разамонӕг дзуӕппытӕ фӕдӕтты журналистты ахсджиагдӕр фарстытӕн. Абон дӕр ныхас цыди бирӕ ахсджиаг хъуыддӕгтыл. Стыр ӕргом аздӕхтой республикӕйы рӕздыгӕнӕнтыл, туризм, IT-технологитӕ ӕмӕ хъӕуон хӕдзарад райрӕзын кӕныны мадзӕлттӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ арды архайды алы къабазыл дӕр ӕрныхас кодтой. Нӕ телекомпанийы кусджытӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ радтой ӕхсӕнадон транспорты куыстимӕ баст фарста. Бӕлццӕттӕ ласыны уавӕрыл Ирыстоны рагӕй цӕуы ныхас, сӕ хуыздӕртӕй нӕу, уый зонӕм. Уымӕ гӕсгӕ не студимӕ ӕрбахуыдтам ацы фарстатӕн дзуапдӕттӕг куыстуӕтты минӕвӕртты. Ӕмӕ уын сӕ бацамондзынӕн. Ӕмбалты Хъазыбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы транспорты ӕмӕ фӕндаггон инфраструктурӕйы комитеты хайӕдтӕй иуы сӕргълӕууӕг ӕмӕ Цӕгӕраты Руслан, парламенты депутат ӕмӕ Адӕмон фронты регионалон хайады ӕххӕстгӕнӕн комитеты разамонӕг. Алы боны гас нӕм цӕут, самовар бахуыдтам, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат. Хъазыбеджы ведомство дзуапп дӕтты муниципалитетты хсӕн бастдзинадӕн, Сымах ведомство та алцӕмӕ дӕр йӕ цӕст дары. Уымӕ гӕсгӕ абон ныхасы бар сымахӕн. Хъазыбег, ныртӕккӕ дӕр фарстӕм байхъусдзыстӕм, фӕлӕ уал дӕхи афӕрсон. Сымах абон куы нӕ хъуыстат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ транспортыл дзургӕ цы хъуыддӕгтӕ фӕбӕрӕг кодта, нысантӕ, цавӕр куыст цӕудзӕн, уымӕ ма дӕ бон цы бафтауын у? Уымӕ мӕ бон бафтауын ницы у. Уымӕн ӕмӕ сымах хъуыддӕгтӕ бӕлвырддӕр зонут. Ног транспорт ӕлхӕнынмӕ хъавӕм, паддзахадон программӕтӕ цыдӕриддӕр и, ом. Уырдӕм гӕххӕттӕ бадӕттӕм, не рдӕр заявкӕ цӕттӕ кӕнӕм, инфраструктурон кредиттӕ паддзахад дӕттынц, уырдӕм заявкӕ цӕттӕ кӕнӕм, уым дӕр ног транспорт ӕлхӕнынмӕ хъавӕм. Иннӕ аз дӕр ис инвестицион проекттӕ, уым дӕр Фӕндзай авд автобусы ӕлхӕнынмӕ хъавӕм уыцы проектмӕ гӕсгӕ, стӕй мын лизингмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн иу ссӕдз автобусы райсдзыстӕм, кусӕм. Ӕмӕ гыццыл фӕбӕлвырддӕр кӕнон. Республикӕйы сӕргълӕууӕг абон загъта, ома цӕмӕй уыцы хъуыддаг ӕххӕстгонд ӕрцӕуа, уый тыххӕй нӕ хъӕуы 157 автобусы балхӕнын. Уый кӕцы мгъуыдмӕ? цӕмӕй ӕнӕхъӕнӕй нӕ межмуниципалон перевозкӕтӕ сыхгӕнӕм, уый тыххӕй ма ууыл кусӕм, архайӕм. 157 хъӕуы, нӕ? Машинӕйы. Дыууиссӕдз машинӕйы балхӕдтам фарон. Ермада, уыйбӕрц хъӕуы, ма кусӕм, цӕмӕй сӕ. Ӕмӕ ксма иугӕр афӕдзмӕ нӕ бон ӕрмӕстдӕр 20 машинӕйы балхӕнын уӕд 157 автобусы мах кӕд балхӕндзыстӕм. Цалынмӕ уыдоныл хӕнӕм, уӕдмӕ фыццаг кӕй балхӕдтам, уыдон зӕронд нӕ кӕнынц. Мӕнӕ цы инфраструктурон кредиттӕ исдзыстӕм, уым дӕр цасдӕр автобустӕ балхӕндзыстӕм, цас уыдзысты, уый нӕма зонын, хцамӕ гӕсгӕ уыдзӕни. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ бон цал автобусмӕ у ӕнхъӕлмӕ кӕсын? Ой, уын нӕ зӕгъдзынӕн, нырма уал ууыл архайӕм. Цасдӕр, цалдӕр автобусы балхӕн, ну, цалдӕр, зӕгъгӕ, иу 20 автобусы Ӕмӕ цас уыдзысты, уый нӕма зӕгъдзынӕн, фӕлӕ уыдзӕни ацы аз дӕр автобустӕ. Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ уыцы нымӕц, уый бирӕ у ӕви гыццыл? Уый бирӕ у. Бирӕ у? Кӕд 15 азмӕ иу автобус дӕр нӕ балхӕдтам ног автобусы, ныр уже дыууиссӕдз автобусы балхӕдтам, стӕй ма ссӕдз уой, цал уой, куы балхӕнӕм, уый ӕвзӕр уыдзӕни. Ӕвзӕр нӕ уыдзӕн, фӕлӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ арӕх вӕййӕм ӕвдисӕн уымӕн, кӕм автобус нӕ фӕфаг кӕны, кӕм бадӕн бынӕттӕ, кӕм фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ цӕуынц. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыды сӕвзӕры, цыма фаг не сты. Фаг сты, фӕлӕ нӕ автобустӕ сты зӕронд, сӕттынц, уый тыххӕй ног автобустӕ ӕлхӕнӕм. Нӕ бон куыд у, ӕмӕ сӕ баивдзыстӕм се ппӕт дӕр. Ныртӕккӕ дӕр ӕрдӕбон кадртыл федтат, нӕ Сергей Меняйло куыд ныхас кодта уацхӕсджытимӕ, ныртӕккӕ дӕр нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ме мкусӕджы фарстамӕ байхъусынмӕ, фӕлӕ уал уӕдмӕ дӕу уӕддӕр афӕрсон, Хъазыбег. Сымах фылдӕр дзуапп дӕттут муниципалитетты хсӕн бастдзинадӕн. Афтӕ. Муниципалитеттӕн йӕхи мидӕг та дзуапп чи дӕтты иу хъӕуӕй иннӕ хъӕумӕ цӕуынӕн? Хиуынаффӕйӕдтӕ чи Ӕмӕ сымах ӕмгуыст кӕнут семӕ? Ӕмгуыст кӕнӕм, фӕлӕ уыдоны хъуыддӕгтӕ сты сӕ районты хсӕн, сӕ районты хуылфы цы транспорт цӕуы, адӕм куыд цӕуынц, уыдоны хабӕрттӕ сты. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафарстон, уый ӕртӕккӕ бамбардзынӕ. Ӕртӕккӕ равдисдзыстӕм ме мкусӕджы фарста ӕмӕ дзы бӕлвырдӕй бафарста иу цӕрӕн бынаты тыххӕй. Ӕмӕ мӕ базонын фӕнды куыд та, уымӕн цы дзуапп ратдзынӕ, уый. Табуафси, кӕд гӕнӕн ис, уӕд ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ фарста радта абон Сергей Меняйломӕ, ӕмӕ се хсӕн цы ныхас рауадзи, уымӕ ма иу хатт байхъусӕм. Мӕ куыст фылдӕр баст вӕййы районтимӕ ӕмӕ хъӕутимӕ. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ раиртасӕм бирӕ алыхуызон риссаг фарстӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, районты, фӕлӕ ӕппӕты тыхстдӕр у транспортимӕ баст фарст. Йе зӕгъӕм, районты сӕйраг администрациты сӕ центртӕй Дзӕуджыхъӕумӕ уырдыгӕй административон центрмӕ ацӕуӕн зын нӕ вӕййы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, иу хъӕуӕй административон центрмӕ, иннӕ хъӕуӕй иу хъӕумӕ, хъӕуӕй Дзӕуджыхъӕумӕ, уым та вӕййы стыр къуылымпыдзинӕдтӕ. Иу район дӕр мӕ бон ахӕм зӕгъын нӕу, ӕмӕ мӕнӕ ам транспорт кусы иттӕг хорз. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди ӕрмӕстдӕр Буро, Дзӕуджыхъӕуӕй Буронмӕ, Цъӕймӕ, ӕнӕкъуылымпыйӕ чи цӕуы, дард хъӕутӕй ӕрмӕстдӕр уыцы рейс. Иннӕ цӕрджытӕ фӕкӕнынц хъаст. Дзырдӕн зӕгъӕм, хӕрзрӕджы иу цалдӕр хатты нӕм иу ӕрбадзырдтой Ӕрыдоны районы Хаткары цӕрджытӕ. Мӕ-иу загътой, кӕд нӕм фӕзындзӕни маршрутон такси, зӕгъӕм, Хаткарӕй Ӕрыдонмӕ чи цӕуы, горӕты кой нал кӕнын, фӕлӕ. Адӕммӕ кӕм скъоладзауты ласын фӕхъӕуы скъолатӕм, иу дзырдӕй, ӕппынӕдзух се хца хардз кӕнынц таксийыл. Мӕ хъӕуцӕрӕгӕн та уый цас зын у, уый нӕхӕдӕг зонӕм. Йемӕ мӕ фарст баст у уыимӕ, адӕм кӕдмӕ ӕмӕ цӕмӕ нхъӕлмӕ кӕсой, ермӕнӕ транспортимӕ баст цы фарстытӕ сты, йе уыдон алыг кӕныны хъуыддаджы. Транспортная модель республики разработана, но она не будет, не сможет быть внедрена, пока не будет разработана транспортная модель, допустим, Владикавказской агломерации. Вот. Мы сегодня, в прошлом году закупили 67 автобусов разной вместимости. Это межрегиональные перевозки и пока межмуниципальные перевозки, значит, по двум маршрутам. Нам необходимо на сегодняшний момент минимальное количество нового автотранспорта 157 автобусов. В этом году мы получаем еще 27, не, точнее 20. И Владикавказская агломерация, значит, 57 автобусов то же самое закупает. Так вот, мы пошли по последовательному пути. Что нам дает транспортная модель? Она дает пассажиропотоки. Правильно посчитанные пассажиропотоки. Так вот, мы последовательно будем осуществлять, организовывать межмуниципальные перевозки. Межрегиональные – это тема, она другая, уже работает. Межмуниципальные перевозки, а потом внутримуниципальные перевозки в таких городах, как Владикавказ, там, Алагир, Моздок, значит, и так далее. Так вот, с обновлением транспорта, да, мы эту систему будем наращивать уже по тем документам, которые есть. Вот сегодня у нас по Владикавказу 41 маршрутная сеть, а по документам 28. Вот. По подсчитанным пассажиропотокам и всему остальному. Поэтому и маршрутная сеть внутри Владикавказа, к примеру, будет меняться. И, естественно, с обновлением автотранспорта, да, автобусов разной вместимости, значит, мы будем, скажем так, наращивать или запускать перевозки вот как раз по нашим, как вы сказали, селам, поселкам и так далее. Это будут или конечные, да, или, значит, или транзитные перевозки. Тынг бӕлвырд дзуапп радта республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕрайы афтӕ биноныгӕй, бӕстонӕй алцӕмӕн дӕр дзуапп кӕй дӕтты, уый. Фӕлӕ ме мкусӕг цы фарста радта, уыдонӕй цалдӕр дӕумӕ уӕддӕр хауынц ӕмӕ сын дӕуӕй фӕнды дзуапп фехъусын. Фыццаджыдӕр афарста Ӕрыдоны районы хъӕу Хӕдгары тыххӕй. Ахӕм хъуыды ма уыди, ӕмӕ программӕтӕй иуы администрацийы минӕвар, йӕ ном ын нӕ дзурдзынӕн, зӕрдӕ бавӕрдта, ома фыццӕгӕм апрелӕй фӕстӕмӕ транспорт уыдзӕни. Фӕлӕ нӕ фӕзынд. Уыцы хъуыддаг сымах бӕрны ис? Уый мах бӕрны нӕй, уый Ӕрдоны горӕты администрацийы бӕрны уыцы хъуыддаг. Тыххӕй ма хатгар кӕй хонынц, уый у Ӕрдоны горӕты мидӕг. Маршрут дзы ис, реестры маршрут. Хатгарӕй Ӕрдонмӕ? Ну, Хатгар у Ӕрдоны район, ну, Ӕрдоны хуылфы уыцы район. Йӕ иу хай. Йӕ иу хай у Ӕрдонӕн, о. Ӕмӕ дзы маршрут ис, фӕлӕ дзы перевозчик нӕй уыцы маршрутыл, ӕвӕццӕгӕн дзы хца дзы фаг нӕ кусынц, цы у, цы хабар, уый нӕ зонын. Иу къуыри размӕ разӕгъгӕй дзырдтон Ӕрдоны администрациимӕ уыцы хабары тыххӕй. Ӕмӕ, дам, конкурс скодтам, цӕмӕй перевозчик равзарӕм, фӕлӕ гӕххӕттӕ ничи балӕвӕрдта. Мӕ йердӕм дарддӕр хъуыды кӕнӕм, цы бакӕнӕм, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ исты кӕндзысты уыцы хабарӕн. Ома ӕмгуыст кӕндзыстут ӕви уыдон сӕхӕдӕг? Уыдон сӕхӕдӕг кусдзысты. Мах цӕмӕй ӕрмӕстдӕр информаци нӕм уа, цы у, куыд у хабӕртты, уый тыххӕй аныхас кодтон ӕрдоны администрациимӕ. Ам та иннӕ фарста сӕвзӕры. Йе рдӕбон афтӕ загътай, ома, чи зоны, сӕ мызд зӕрдӕмӕ дзӕугӕ нӕу ӕмӕ ничи комы кусын, нӕ? Уӕд уымӕн дӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм. Транспорты иу хай уыди хи къухты, мӕнӕ частниктӕ кӕй хонынц, уый, йӕ иу хай та уыди паддзахадон. Ныртӕккӕ уыцы 157 автобусы куы балхӕнӕм республикӕйы кой, уӕд кӕй бӕрны уыдзысты? Паддзахад сын дзуапп Паддзахады бӕрны уӕдӕ куыд? Ома уый уыдзӕн паддзахадон куыстуат, ӕмӕ сымах агурдзыстут уӕхицӕн кусджытӕ. Ӕмӕ та афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ, зӕгъӕм, мызд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ӕмӕ ничи кусы, ӕмӕ та уымӕ гӕсгӕ транспорт нӕй. Уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм, сӕ мызд дӕр фылдӕр кӕндзыстӕм, уӕдӕ куыд? Адӕм хъуамӕ мызд дӕр дзӕбӕх исой, уӕдӕ мызд куы нӕ уа, уӕд куыд хъуамӕ куса адӕймаг? Муниципалитетты хсӕн дзурын райдыдтам, фӕлӕ муниципалитеттӕн сӕхи мидӕг ӕмӕ горӕты транспорты хызӕг дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕтӕм зӕрдӕхсаинаг кӕсы. Руслан, сымах та ӕмӕ уӕ организаци ноджы бӕлвырддӕр ӕмӕ хуыздӕр зонут, адӕм цӕуыл хъаст кӕнынц, уыцы фарстаты. Йер зӕгъӕм, мӕнӕ ацы дыууӕ хъуыддагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд сымах та цы дзуапп ратдзыстут? Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, специалисттӕй хуыздӕр нӕ зонӕм, фӕлӕ цы зонӕм, уый зӕгъдзынӕн. Хъӕстытӕм гӕсгӕ зӕгъ. Арӕх нӕм вӕййы хъаст, ӕрбадзурынц, хӕрзрӕджы дзырдтой нӕм Фиагдонӕй, Куырттаты комӕй, ӕмӕ уырдыгӕй Алагирмӕ ӕрцӕуын зын у. Уый тыххӕй ма уый у муниципалон маршрут мидӕгӕй, ӕмӕ дзы хицӕн маршрут нӕй. Ӕмӕ цӕмӕй уырдыгӕй ӕрцӕуа исты гӕххӕтт скӕнынмӕ, уый тыххӕй йӕ хъӕуы рацӕуын ӕмӕ трассӕйы рахизын Дзуарыхъӕуы размӕ уырдыгӕй иннӕ хӕдтулгӕыл сбадын ӕмӕ лӕгимӕ Фӕндагыл ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Уый бынтон хорз нӕу. Уымӕй уӕлдай ма дзы ӕрлӕууӕн бынат нӕй. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд уыцы фарс, афтиддӕр дзы ис Фиагдонырдӕм. Алагирырдӕм нӕй ӕмӕ ӕркъӕвда куы уа ӕви хур, уӕд ӕй уым фӕндагыл лӕууын хъӕуы ӕмӕ йӕ рӕзты чи цӕуа, уым кӕд бынатуагъдӕй авӕрдзӕни. Ӕмӕ уый тыххӕй ныффыстам комитетмӕ дӕр, мӕн дзуапп радтой районы хъуыддаг у. Район мын загътой афтӕ, уым ӕртӕккӕ сӕм ис уыдонмӕ дӕр ног хӕдтулгӕтӕ, мӕнӕ фарон кӕй балхӕдтой, уыдон цыдысты Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ. Ӕртӕккӕ уым стырдӕр автобустӕ цӕуын райдыдтой ӕмӕ сӕм цасдӕр суӕгъди. Уыдон ӕртӕккӕ Алагиры мидӕгӕй цӕуынц, стӕй хъӕутӕм йӕ фарсмӕ чи уый. Ӕмӕ тагъд рӕстӕджы скӕндзысты мӕнӕ тест кӕй фӕхонынц, афтӕ йӕ фендзысты, фегдоммӕ сбардзысты йӕ цас адӕм дзы хъӕуы, куыд арӕх хъӕуы цӕуын, ӕркӕсдзысты йӕм. Уымӕ гӕсгӕ иннӕ азмӕ цӕттӕ кӕндзысты бюджеты хца. Уый тыххӕй ма кӕд фаг кӕна, мӕнӕ адӕм сӕхӕдӕг цы бафидой, уый кӕд фаг кӕна, цӕмӕй автобус цӕуа, стӕй мыздӕн, уӕд ыл кусдзысты. Ома фӕндаггаджы аргъ кӕд у утӕппӕт фаг кӕд уый фаг кӕна, уӕд. Кӕд нӕ уӕд та? Мӕ дзы фаг адӕм куы уа, уӕд. Кӕнӕ дзы уа, уӕд та бюджеты хца сӕвӕрын хъӕуы, мӕнӕ дотаци кӕй фӕхонынц, ӕмӕ уӕд уымӕй фиддзысты. Ӕмӕ ӕркӕсдзысты, кӕд район йӕхи тыххӕй ӕххӕсса, уӕд ӕй йӕхӕдӕг скӕндзӕн. Кӕд нӕ, уӕд регионӕн зӕгъдзысты ӕмӕ сӕм республикӕ феххуыс кӕндзӕни ӕмӕ йӕ скӕндзысты. Нӕ хъуыды уал афтӕ у. Мӕнӕ ӕртӕккӕ райдайдзысты кусын ӕмӕ сбӕлвырд кӕндзысты. Уый тыххӕй ма мӕнӕ сӕрдар куыд загъта, алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕстон куыст ӕмӕ йӕ хъӕуы банымайын. Мӕнӕ. Ӕз уарзын афтӕ, системон куыст куы уа, уый. Системӕ куы куса, уӕд иу ранг фӕкъуылымпы уӕд ӕнцон кӕну. Иууылдӕр сӕхи барӕй куы та сӕ иумӕ сбӕттын тынг зын у. Ӕмӕ йӕм хъӕуы системный куыст. Алагиры районӕй стырдӕр Ирыстоны нӕй. Ӕмӕ уым хъӕутӕм бирӕ хъӕутӕ дзы нӕй, кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны ныртӕккӕ автобус, уый. Ӕзджыдмӕ дӕр хӕццӕ кӕны, Цъӕймӕ дӕр, алы ранмӕ дӕр хӕццӕ кӕны, адӕм кӕдӕм цӕуынц. Мӕнӕ куыд загъта сӕрдар, кӕм кӕройнаг хъӕутӕ сты, кӕм та сӕ рӕзты цӕуы. Ӕмӕ фаг кӕнынц. Кӕм нӕ фаг кӕна, уым дӕр кӕсдзыстӕм ӕй кӕной. Иннӕ районтӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ сӕ фылдӕр сты районы мидӕг цы автобустӕй, уыдон сӕм цӕуынц, фӕлӕ кӕм нӕ фаг кӕна, уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ма мӕ хъуыдыйы афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ ӕрдонӕй дӕр фегдонмӕ ссӕуӕн нӕй раст маршрут. Ерой, мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, комитет куы ркӕсид, мӕ куы зӕгъиккой, кӕд пайда уымӕй ис кӕнӕн, уӕд ӕрдон, Алагир, фегдон. Уый туризмӕн дӕр хорз уаид, ӕрдонӕй кӕй фӕнда ацӕуын хӕдтулгӕ кӕнын, уый сбадид ӕмӕ уырдӕм фӕндаг дӕр даргъ нӕ уыдзӕни ӕмӕ хъӕутӕн дӕр хорз уыдзӕн, сӕ бон ӕрцӕуын дӕр у. Уымӕ гӕсгӕ ууыл дӕр кусӕн и, иумӕйагӕй йыл куы кусӕм, уӕд ӕй скӕндзыстӕм. Ӕрдӕбон ахӕм ныхас загътай, ома системон хуызы куы кусӕм, уӕд алцыдӕр ӕнцондӕр гӕнӕн у. Уый размӕ та дӕнцӕг ӕрхастай ӕмӕ йӕ мӕхимӕ фӕбӕрӕг кодтон. Ис ӕрлӕууӕн бынат Дзуарыхъӕуӕй Фиагдонмӕ фӕзилӕны, иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй ӕрлӕууӕн бынат нӕй, ӕмӕ куыд уайы? Фиагдон ӕмӕ Алагиры хсӕн муниципалитеты мидӕг транспортон хызӕг, Алагиры трассӕ федералон фӕндаг, Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ сымах бӕрны. Ома уайы ӕртӕ ведомствойы. Ӕмӕ ӕртӕйӕ иу хъуыддагӕн дзуапп куы дӕттой, уӕд размӕ цӕуы, ӕви мӕн ӕмбисонды куыд уыди, алы дӕр ӕрмӕстдӕр, алчидӕр ӕрмӕстдӕр йӕхи куыст кӕны, размӕ та нӕ цӕуы. Ёсы системӕ иумӕйагӕй хорз кусы? Хицӕнтӕй конд код зын кусын у, фӕлӕ мӕнӕ кӕй загътам, системон ӕмбырд сӕ кӕнынц ӕртӕккӕ кӕронмӕ конд нӕма у. Йӕ куыстӕн йӕ фылдӕр скодтой уал, фӕлӕ кӕронмӕ конд. Ой, кӕронмӕ конд куы рцӕуа, уӕд сӕ кӕрӕдзиуыл сбӕтдзыстӕм уыцы ведомствотӕ ӕмӕ уӕд кусдзысты. Уый тыххӕй ӕмӕ федералон фӕндаг у, ӕмӕ ӕртӕккӕ зын у скӕнын ӕрлӕууӕн бынат. Фӕлӕ уыдонмӕ дӕр фӕсидтыстӕм ӕмӕ загътой, хӕстӕгдӕр фӕндагӕн реконструкци куы уа, уӕд ууыл дӕр бакусдзыстӕм. Фӕлӕ нырма уал хъуыды кӕндзыстӕм, рӕстӕгмӕ йын цы скӕнӕн и, уый. Районимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, комитетимӕ дӕр ӕмӕ хъуыдыйыл кӕндзыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ кусын хъӕуы, кӕд гӕнӕн уа, уӕд мӕнӕ кӕй куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕгмӕ кӕй февӕрынц модультӕ, придорожный сервис, гӕнӕнимӕ дзы ахӕм дӕр скӕнӕм. Ууыл дӕр тӕккӕ хъуыды кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ хъӕуы, уый хорз уыдзӕн. Стӕй дӕхӕдӕг ской кодтай туризмы кой ӕмӕ Уӕлладжыры ком та бирӕ рагон хъӕутӕ дзы ис ӕмӕ ис ахӕм туристтӕ ӕмӕ йӕхи гъдауӕй чи цӕуы. Ӕмӕ уый дӕр кӕм ӕрбада, кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕса, ахӕм бынат ын хъуамӕ уа. Ногӕй та фарста дӕумӕ Хъазыбег. Ам, ӕвӕццӕгӕн, уӕ дыууӕйы ныхас кӕрӕдзиуыл нӕ бады, ме мкусӕг Гуыбаты Людӕйы ӕмӕ дӕу. Людӕ комӕй-коммӕ куы фембӕлы горӕт хъӕуты цӕрджытимӕ, администрацитимӕ, хъӕуты цӕрджытӕ йӕм тынг арӕх ӕрбадзурынц, ӕмӕ йын уавӕр дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр цалдӕр дӕнцӕджы ранымадта, автобустӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ кӕдӕм цӕуынц, уыдон. Ды та ӕрдӕбон загътай, ома стӕм хъӕуы ис, ӕмӕ транспорт кӕдӕм нӕ цӕуы. Цӕрджытӕ кӕм ис, алы хъӕумӕ дӕр транспорт цӕуы, фӕлӕ уый размӕ куыд загътон, нӕ транспорт у зӕронд, сӕтгӕ дӕр фӕкӕны. Ӕмӕ мӕнӕ ног машинӕтӕ куы райсӕм, куы сӕвӕрӕм, Буроны кой скодта, Буронмӕ ног машинӕ цӕуы. Ӕрфыййагдонмӕ Хӕрисджынмӕ дӕр ӕр ног машинӕ цӕуы. Ноджыдӕр нӕ машинӕты куы фӕзына ног машинӕтӕ, уыцы иннӕ хъӕутӕм дӕр сӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ дзы хъаздзинӕдтӕ уже хъаздзинӕдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕн афтӕ уайы? Ды иу зӕгъыс, ома автобустӕ ис, цӕрджытӕ та зӕгъынц нӕй. Маршруттӕ, хъӕутӕ цыдӕриддӕр ис, хъӕутӕ, цӕрджытӕ. Ну, иу дыууӕ цӕрӕджы кӕм и, Уӕлладжыры комы Цъамады цӕрӕг нӕй, Дагомы иу цӕрӕг ис, Урсдоны дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дзы цӕрӕг дӕр нал и. Мӕ уырдӕм маршрут нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы Сӕрӕзты цӕуы уӕддӕр автобус? Уӕддӕр цӕуы. Бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ? О, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕуы. Фӕлӕ автобус куы асӕтты, уӕд нал вӕййы ӕмӕ уӕддӕр ӕй баивӕм автобус, нӕ бон куыд у, афтӕ тагъд-тагъд аивӕм автобус. Фӕлӕ уӕддӕр график уже графичы нал фӕцӕуы. Ахӕм хабӕрттӕ вӕййы. Фӕлӕ нӕ хъӕуты иуылдӕр маршруттӕ хъӕутӕм ис. Ахӕм дзуапп радта министрады минӕвар. Руслан, дӕу та афӕрсон Дзӕуджыхъӕуы транспортон хызӕгӕй, уымӕн ӕмӕ кӕд районты цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, ома стӕм ис, уӕд горӕты та ноджы фылдӕр цӕрджытӕ ӕмӕ хъастгӕнджытӕ дӕр ахӕй дӕр ноджы фылдӕр. Стӕй нӕхӕдӕг дӕр ӕрвылбон фӕпайда кӕнӕм ӕхсӕнадон транспортӕй ӕмӕ арӕх разы вӕййӕм, чи хъаст кӕны, уыдонимӕ. Сымах та куыд зӕгъдзыстут, фаг кӕны? Ныртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нымӕцӕй фаг кӕнынц, уӕддӕр сӕ уавӕр бынтон хорз нӕу, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ райсомӕй зын ацӕуын у, изӕрӕй дӕр зын ацӕуын у. Стӕй ма арӕх фӕхъаст кӕнынц афтӕ, ӕмӕ аст сахат фӕстӕ нӕ вӕййы ацӕуын. Уый тыххӕй мӕ фылдӕр сты хи хӕдтулгӕтӕ. Ӕмӕ йын пайда куы уа, уӕд кусы, ерын куы нӕ дзаг кӕна кӕрон, уӕд ыл нӕ кусы. Ӕртӕккӕ горӕтимӕ ныхас кодтам, уыдон дӕр ног хӕдтулгӕтӕ балхӕндзысты ӕмӕ уал кӕцыдӕр маршруттӕ уыдон цӕудзысты. Уӕд ӕнцондӕр у. Уый тыххӕй ма паддзахадон маршрут куы уа, уӕд ын и зӕгъӕн, мӕнӕ ма фылдӕр хӕдтулгӕтӕ райсомӕй астӕй дӕс сахатмӕ ракӕ, иууылдӕр сӕ ракӕ, мауадзмӕ цӕуой. Куы нӕ хъӕуы, та сӕ фӕкъаддӕр. О, цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр уа, стӕй сын и зӕгъӕн, мӕнӕ аст сахат фӕстӕ цасмӕ кусынц, дӕс сахатмӕ, иуӕндӕсмӕ уа, хъуамӕ уа алы ӕрлӕууӕн бынаты дӕр хъуамӕ уа фыст цафон ӕрбацӕудзӕни хӕдтулгӕ ӕмӕ адӕймагӕй зонынмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ пълӕнттӕ кӕндзӕни. Ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз у, муниципалитет кӕй ӕлхӕны, уый. Ӕртӕккӕ фыццаг рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, фаг нӕ уыдзысты, фӕлӕ сыл куыст цӕуы, стӕй сӕ нымайынц. Цас дзы хъӕуы ӕмӕ дзы кӕцы рӕстӕг цас фӕхъӕуы, уый. Мӕнӕ Алагирмӕ ног хӕдтулгӕтӕ цӕуын куы райдыдтой, уӕддӕр фыццаг цал, стӕй мӕнӕ Беслӕнмӕ дӕр раджы уыди, гыццыл фӕтыхстысты, уый тыххӕй мӕ кӕмдӕр фаг не сси, чидӕр цӕугӕ нӕ ракодта. Мӕ йӕм ӕркастысты мӕ загътой, мӕнӕ ацы рӕстӕг хъӕуы фылдӕр, ма сӕ фылдӕр ракӕнут. Мах Алагирмӕ куыд цӕуынц рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ райсомӕй адӕм куы рацӕуынц студенттӕ, уӕд рӕстӕгмӕ куы цӕуой, уӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр ракӕнынц, ӕмӕ арӕхдӕр цӕуын райдыдтой, ӕмӕ ӕртӕккӕ хъаст нал кӕнынц. Ӕмӕ системон куыст куы уа, уӕд ыл ӕнцон кусын у. Ис ма иу фиппаинаг. Горӕт рӕзы Ӕмӕ ахӕй дӕр дылы дӕрддзӕф районты горӕтӕн йӕхи мидӕг чи цӕры, уый дӕр куыддӕртӕй хъӕуы бахӕццӕ кӕнын йӕ хӕдзармӕ. Фӕндӕгтӕ, маршруттӕ уӕрӕхдӕр кӕндзысты ӕмӕ ног маршруттӕ фӕзындзысты. Ног маршруттӕ ӕнӕмӕнг фӕзындзысты, уый тыххӕй ма горӕт ӕртӕккӕ тынг сырӕздзӕни. Ӕнӕуи дӕр бирӕ сарӕзтой, стӕй мӕнӕ ног горӕт кӕй хонынц Джызӕлырдӕм, уым дӕр тынг бирӕ сараздзысты. Тагъд рӕстӕджы тӕккӕ мӕнӕ фӕндагыл архайынц, Уымӕй Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕгдӕр уым ног хӕдзӕрттӕ бирӕ уыдзӕн ӕнӕмӕнг. Уым дӕр фӕзындзысты, мӕнӕ уый тыххӕй уый дӕр хъуамӕ уа иу системӕ, иу планы, мӕ адӕймаг ӕмбара, мӕнӕ ам уыйбӕрц хӕдзар сараздзыстӕм ӕмӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ дзы еу хӕдтулгӕ хъӕуы. Мӕнӕ зонӕм ӕй иууылдӕр нӕ фӕзӕн скорый помощь нӕ Тагъды хӕдтулгӕтӕ хӕрзраздӕр ма нын фаг нӕ кодтой. Бирӕ къаддӕр уыдысты, цас ӕмбӕлы, уыцы нымӕцӕй. Мӕ сӕ банымадтой, мӕ цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц балхӕдтой ногтӕ, стӕй ма сыл иу цалдӕр бафтыдтой, цӕмӕй мыййаг сӕ исчи кӕсӕдта, уӕд дзы ног уа. Ӕмӕ ныртӕккӕ кусынц, мӕнӕ Хуыцау бахизӕд, исты пандемийӕ тедтӕ ныл ма ӕрцӕуӕд ӕртӕккӕ мӕ гӕсгӕ сӕ куыст кӕнынц бирӕ хуыздӕр раздӕр. Ома дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ афтӕ уайы ӕмӕ йӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг, иу-дыууӕ ӕртӕ азы ӕмӕ зӕрдӕдарӕн ис горӕты транспортон хызӕг кӕй банывыл уыдзӕн ӕмӕ цӕрджытӕ, бӕлццӕттӕ хъуагдзинад ницӕмӕй ййафдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни. Уый тыххӕй мӕнӕ куыддӕр ног хӕдтулгӕтӕ ссӕуой. Ацы аз мӕ зӕрдӕ вӕрынц, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз, кӕд гыццыл фылдӕр. Цы хорз у. Дзӕуджыхъӕумӕ. Уыдон куыддӕр ссӕуой, мӕнӕ сыл тӕккӕ архайынц, куыддӕр ссӕуой, афтӕ фенцондӕр уыдзӕн. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕнӕ кӕронмӕ конд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ ӕнцондӕр уыдзӕни. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ алы ӕрлӕууӕн бынаты дӕр фыст уа, цы афон ӕрцӕудзӕни, цасмӕ цӕуы, цы афон райсомӕй авдыл райдайа ӕви астыл, изӕры дӕр цы афон фӕуыдзӕн, уый адӕймаг ӕмбара ӕмӕ дзӕгъӕл дӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕса. Ӕмӕ уӕд шофыр дӕр ӕмбардзӕн, ӕмбардзӕн йӕ куысты фӕтк кӕдмӕ у ӕмӕ йӕ бӕрӕг кӕнӕн кӕй ис, уый, нӕ? Хъазыбег, дӕумӕ ма ахӕм фарста. Йе рдӕбон загътой, ногӕй та раздӕхӕм. Загътай, ома, хъӕутӕм кӕнӕ сӕхи мидӕгмӕ, кӕнӕ та сӕ рӕзты фӕткмӕ гӕсгӕ цӕуынц автобустӕ. Бынтон разы демӕ нӕ дӕн, ӕмӕ дӕ иу бон уыдонӕй куыннӕ зоной, афтӕ хонын балцы, куыд абалц кӕндзыстӕм, афоныл сбаддзыстӕм автобусы ӕви нӕ. Стӕй ма ахӕм хъуыды, сабат ӕмӕ хуыцаубоны улӕфӕн бонты автобустӕ ноджы къаддӕр вӕййынц. Автобустӕ хъӕутӕм чи цӕуы, уыдон расписанимӕ гӕсгӕ цӕуынц. Ӕмӕ кӕд хъаст искӕцӕй вӕййы, уӕд сын сӕ спроверкӕ кӕнӕм, кусынц, нӕ кусынц. Алы жалоба дӕр куы вӕййы, уымӕ нӕ цӕстырдӕм бадарӕм ӕмӕ йӕм ӕркӕсӕм. Ома хуыздӕр куыд у администрацимӕ дзурын ӕви комкоммӕ сымахмӕ? Цавӕр маршрут, уымӕ гӕсгӕ. Кӕд межмуниципалон маршрут уа, уӕд махмӕ, кӕд муниципалон, уӕд та администрацитӕм. Иумӕйагӕй ӕмбарын дын дӕ дзуапп, фӕлӕ ды цавӕр хъӕндзинӕдтӕ уыныс муниципалитетты хсӕн транспортон хызӕджы куысты? Ӕз дӕ зӕронд автобустӕ куыд загътон, афтӕ. Расписанитӕм дӕр ӕркӕсӕн уыдзӕни Уӕлладжыры коны ма Мамысон куы саразой, уӕддӕр ног маршрут уырдӕм уадзын хъӕудзӕни, уымӕ дӕр ӕркӕсдзыстӕм. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, уӕд уымӕ дӕр фарста. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ иугӕр Мамысон скусдзӕн, уӕд ӕппӕт тыхтӕ уырдӕм сараздзыстӕм, фӕлӕ иннӕ районтӕ та гыццыл иппӕрдӕй баззайдзысты. Ӕмбарын ӕй, Алагиры районы ӕппӕтӕй стылдӕр у, фӕлӕ. Афтӕ нӕ уыдзӕни. Автобустӕ куыд дих кӕндзыстут цӕрджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ? Дих уый куыд? Ис маршрутмӕ гӕсгӕ ис автобусмӕ, ӕвзӕрдӕр автобус, зӕронддӕр автобус кӕдӕм кусы, уый ивдзыстӕм уыцы. Ӕрмӕстдӕр йӕ техникон уавӕрмӕ гӕсгӕ бӕлццӕтты нымӕц никуыдӕй нымад цӕуы. Ӕмӕ бӕлццӕтты нымӕц куыд хъуамӕ нымайӕм? Маршрут конд у, цас дзы адӕм дзы цӕры, уымӕ гӕсгӕ, цал рейсы кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Ахӕй дӕр уымӕ дӕр кӕсдзыстӕм. Бӕлвырдӕй, нӕ? Хорз уӕдӕ. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нӕ фарстӕн дзуапп кӕй радтат, уый тыххӕй ӕз ма бирӕ цӕмӕйдӕрты афӕрсин, фӕлӕ эфиры домӕнтӕ афтӕ сты, ӕмӕ ныртӕккӕ алцӕуыл дӕр нӕ ахӕсдзыстӕм. Бузныг, уӕ куыст зӕрдиагӕй кӕй кӕнут, уый. Чи кусы, уымӕн йӕ куысты кӕддӕриддӕр аиппытӕ ссарӕн ис. Ӕрмӕстдӕр чи нӕ кусы, уый нӕ рӕдийы, нӕ? Фӕлӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ алы ведомствомӕ дӕр къаддӕр хъаст кӕй цӕудзӕн, хъастгӕнджытӕ къаддӕр кӕй кӕндзысты, иумӕйагӕй та куыст хуыздӕр кӕй цӕудзӕн, ууыл. Бузныг уын. Бузныг. Ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Республикӕйы цардыл дарддӕр куы дзурӕм, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, бирӕнацион кӕй у ӕмӕ дзы алы адӕмыхӕттытӕ лымӕнӕй кӕй цӕрынц, уый. Ацы хъуыддагыл ахадгӕ куыст цӕуы. Фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ фӕсивӕд дӕр уыцы бастдзинад фидардӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр кӕныныл кӕй архайынц, уый. Афтӕ ӕрӕджы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы уыд национ культурӕты фестиваль «Шире круг». Бӕлвырддӕр ыл ныхас кӕнӕм мах дӕр. Ӕмӕ уын зӕрдиагӕй бацамондзынӕн ӕрыгон, фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй хъӕппӕрисджын ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Гуыдиаты Азӕмӕт, Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студентты советы сӕрдар ӕмӕ сывӕллӕтты дохтыртӕ цӕттӕгӕнӕн факультеты фӕндзӕм курсы студент. Йӕ факультеттӕ куы нӕ фӕбӕлвырд кӕнон, уӕд фӕхӕрам уыдзысты. Номӕй номы уӕ банымай бацамондзынӕн. Беджызты Алинӕ, ды дӕр медицинон академийы студент, ӕмӕ Гасситы Зӕринӕ. Алы боны гас нӕм цӕут, фӕлӕ ма фӕбӕлвырд кӕндзынӕн факультеттӕй дарддӕр. Иуылдӕр стут хъӕппӕрисджын фӕсивӕд ӕмӕ профком кӕй хонынц, уый уӕнгтӕ, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымах ӕмӕ уӕ ахуыргӕнджыты руаджы равзӕрди ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон Шире круг. Ныр фыццаг хатт арӕзт нӕ цӕуы, фӕлӕ фыццаг хатт нымад ӕрцыд республикон. Цӕмӕн афтӕ рауад, Азӕмӕт? Ды уӕддӕр студентты сӕрдар. Ацы мадзал Шире круг, зӕгъгӕ, нӕ академийы, куыд загътай, азӕй-азмӕ фӕцӕуы ӕмӕ ацы, ну, дӕсӕй азӕй фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ ахуыр ӕрхъуыдыйӕ кодта нӕ кафӕн къорды разамонӕг Хуыбиаты Зӕринӕ, зӕгъгӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонут, нӕ академийы алыхуызон адӕмы хӕттытӕй ахуыргӕнинӕгтӕ и ӕмӕ мадзалы нысаниуӕг у, цӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕ баиу уой, ӕмзӕрдӕйӕ цӕрой ӕмӕ мах равдисой сӕ адӕмы фӕтк ӕмӕ базоной ӕндӕр адӕмы фӕтктӕ. Махмӕ гӕсгӕ уый у уыцы ӕнгомдзинадыл архайын у тынг вазыгджын хъуыддаг. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, цӕттӕ кӕнын байдайынц рагацау. Цӕттӕ кӕнынц сӕ национ хӕринӕгтӕ, кафджытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Ныртӕккӕ уынӕм нывтӕ уӕ мадзалӕй дӕр. Цӕмӕдӕрты мӕхӕдӕг дӕр схӕлӕг дӕн, цыма зӕгъын цӕуын нӕ уыдтӕн. Иннӕ аз уӕм хонӕм, зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй ӕрбацӕут нӕм. Ахуыргӕнджытӕ дӕр нын ӕххуыс кӕнынц, уыдон дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Алчидӕр ӕй уарзы уыцы фестиваль ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ацы аз нӕ фестивальмӕ саккаг кодта Уӕрӕсейы сенатор Назаренко Виталий Викторович ӕмӕ нын тынг ӕхсызгон уыди, кӕй нӕм саккаг кодта, уый. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, уӕрӕсейаг уазӕг студентты хсӕнмӕ куы бахауд, уӕд ӕппӕты фыццаг цы бафиппайдта, цы уын загъта? Зӕгъгӕ, ницы кодта уый тыххӕй ӕмӕ дзурынхъом нал уыди. Дзурынхъом нал уыди. Куы йӕ федта, уый утӕппӕрц хӕринӕгтӕ, утӕппӕрц куыд зӕгъон, уӕлӕдарӕс, уӕд уже тынг цин кодта ӕмӕ мадзалы кӕронмӕ фӕбадти, дисӕй бадти. Ерӕй куыд зонын, афтӕмӕй ныртӕккӕ мединституты ахуыр кӕнынц 600 иннӕ адӕмыхӕттытӕй чи у, ахӕм 600 студенты бӕрц. Зӕринӕ, дӕумӕ уымӕ фарста, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Рдӕбон дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, сымах дарддӕр хӕццӕ кӕнут хистӕрты фӕтк. Махӕн нӕ хистӕртӕ ныууагътой Йосы ӕнгомдзинад, бастдзинад, кӕрӕдзимӕ уарзондзинад, ӕмӕ йӕ сымах дарддӕр хӕссут. Ӕнцон у лымӕнӕй цӕрын, ӕви дзы кӕмдӕр цыдӕр хъарутӕ дӕр хъӕуы? Нӕй, мӕнмӕ кӕсы, ӕмӕ тынг ӕнцон у. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хорз адӕмы цур дӕн ӕмӕ мӕ хистӕртӕм дӕр кӕд мӕ фӕнды, уӕддӕр сӕм ӕрбадзурын исты ӕххуысмӕ куы хъӕуа, уӕд. Ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ мӕ фидӕны дӕр мын тынг ӕнцон уыдзӕн уыдонимӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, ныр ахӕм ӕмбисонд баззади, ома хорз уӕвын зын у. Ӕмӕ лымӕндзинад, ӕмгардзинад, кӕрӕдзимӕ уарзондзинад, ууыл дӕр алы бон кусын хъӕуы. Нӕ? Уымӕн ӕмӕ искӕй куы айрох кӕнай, уӕд кӕмдӕр зӕрдӕ дӕр фехсай. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ афарстон. Ӕнцон у? Сымах ма дохтыртӕ дӕр. Ӕмӕ сымах хъуамӕ фылдӕр уарзондзинад дӕттат кӕрӕдзимӕ. Куыннӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ тынг уарзондзинад кӕрӕдзимӕ дӕттӕм ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр нӕй. Мӕ афтӕ кӕсы. Ӕндӕр хуызы уӕ цард нӕ уынут, нӕ? Зӕринӕ, дӕу дӕр афӕрсон, нырма дыккӕгӕм курсы ахуыр кӕныс, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг хатт ӕвдисӕн дӕ ацы фестивалӕн. Фыццаг хатт ӕй куы федтай, уӕд цӕуылты хъуыды кодтай? Утӕппӕт рӕсугъддзинӕдты куы федтай, уӕд? Хъыгагӕн, фарон ацы фестиваль не скодтам. Пандемийы аххосӕй фӕрӕдыдтӕ нӕ дӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕ уый тыххӕй ацы аз ӕз уыдтӕн фыццаг хатт ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг дисы уыдтӕн. Уыйбӕрц адӕмыхӕттытӕ сӕхи фӕтк ӕмӕ сӕхи ӕгъдау куы ӕвдыстой, уӕд мӕнӕн уыди тынг ӕхсызгон ахӕм бынаты кӕй дӕн ӕмӕ мӕ бон кӕй у ахӕм ӕвдыстытӕм кӕсын. Уый ӕмткӕй дисы бафтыдтай, фӕлӕ фылдӕр та дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди? Фылдӕр цӕуыл бадис кодтай? Ӕвӕццӕгӕн ма нӕ ахуырдзаутӕ дисӕй ӕмӕ Кӕрӕдзийы дисы цӕмӕй бафтыдтат? Кафынӕй, зарынӕй. Ӕнхъӕл вӕййынц студенттӕ, ома ӕрбоны студент ӕмӕ студент, ӕмӕ кӕс-ма, куыд хорз акафыди, нӕ хӕринаг кӕнынмӕ цы дӕсны у, кӕнӕ та ӕндӕр хъуыддагмӕ. О, бирӕ студенттӕ нын дзы байгом кодтой сӕхи ӕппындӕр иннӕрдыгӕй. Фыццаг хатт бирӕтӕ рацыдысты сценӕмӕ ӕмӕ иттӕг хорз равдыстой сӕхи. Алы адӕмыхатт хатт дӕр бацӕттӕ кодта йӕхи программӕ. Кӕцыдӕртӕ сӕ национ уӕлӕдарӕс равдыстой, кӕцытӕ сӕ зард, кӕцыдӕртӕ сӕ кафт ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма дзы иу цыдӕр равдыст мӕ бон нӕу рахицӕн кӕнын, уымӕн ӕмӕ уыдысты иууылдӕр тынг дзӕбӕх. Сымах куы федтат утӕппӕт равдыстытӕ, ӕрдӕбон дзы чингуытӕ дӕр уыди, национ хӕринӕгтӕ дӕр дзы уыди, нывтӕ дӕр дзы уыди, уӕлӕдарӕс та ноджы аив ӕмӕ рӕсугъд. Ӕмӕ уӕд адӕймаг не смондаг вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ ацы адӕмыхатты культурӕ хуыздӕр базонон ӕмӕ ма ёз чингуытӕ дӕр бакӕсон, зӕгъгӕ. Ома фестиваль ма уыцырдыгӕй дӕр фӕпайда вӕййы. Куыннӕ, мӕн тынг ӕрфӕндыд ӕмӕ уыцы рӕттӕм дӕр ацӕуын, мӕ фидӕны мӕ фенон, мӕхи, мӕхи цӕстытӕй дӕр уыдонмӕ бакӕсон, сӕ хӕринӕгтӕм дӕр сын афтӕ мӕхи сахуыр кӕнын, уый куыд хъӕуы аразын, иннӕ куыд хъӕуы аразын. Ӕмӕ ӕцӕгӕн гыццылдӕр куы хистӕр куы уон, уӕд нӕмӕнгӕй ӕз хъуымӕ искуыдӕм ацӕуын. Бафӕлвардзынӕ. Ӕмгардзинад, ӕнгомдзинад, кӕрӕдзимӕ уарзондзинад, нӕ? Уый нӕ хистӕрты фӕдзӕхст мах кӕй хӕст кӕнӕм, уый. Фӕлӕ сымахӕн та, студенттӕн, уыдон цы нысан кӕнынц? Фыццаджыдӕр, куыд медицинон академийы ахуыргӕнджытӕн, ахуыргӕнинӕгтӕн, бахатыр махӕн у уый, куыд ӕй зӕгъон, Сӕйрагдӕр? Сӕйрагдӕр постулат, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕмӕ дохтыр хъуамӕ уа фыццаджыдӕр уарзондзинадӕй хайджын. Хо. Уый тыххӕй ӕмӕ мах хъуамӕ мах та гыццыл сывӕллӕттимӕ хъуамӕ кусӕм ӕмӕ нӕ уарзондзинадӕй хъуамӕ уӕм хайджын. Цӕмӕй нын нӕ гыццыл нӕ гыццылтӕ нӕ къухы афтӕ сабырӕй бадой ӕмӕ сын сӕ ныййарджытӕн дӕр сӕ зӕрдӕтӕ куыд барухс кӕнӕм, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕнгомдзинад, уарзондзинад, иузӕрдӕ хъуамӕ уа сӕйрагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр. Афтӕ фӕзӕгъынц, адӕймаг цал ӕвзаджы зона, уал адӕмыхатты у, зӕгъгӕ, нӕ? Фӕлӕ цал адӕмыхатты культурӕ базоныс, уыйбӕрц дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг хъӕздыгдӕр кӕны. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг не ской кодтай, ӕмӕ ныййарджытӕ сывӕллӕттимӕ куы рбацӕуынц, уӕд семӕ сӕхи взагыл кӕд не сдзурдзыстӕм, уӕд сын сӕ культурӕйы миниуджытӕ гыццыл кӕд хуыздӕр зонӕм, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕтӕм тагъддӕр фӕндаг ссардзыстӕм. О, уӕдӕ, уӕдӕ, раст зӕгъыс. Уый тыххӕй дӕр у ацы мадзал тынг пайда, цӕмӕй ӕндӕр адӕмы культурӕ базонӕм ӕмӕ фидӕны нӕм куы ӕрбацӕуой сӕ сывӕллӕттимӕ, уӕд сын сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм. Ма балхӕндзыстӕм, нӕ? Уӕд хӕстӕгдӕр кӕнынц, нӕ адӕм кӕрӕдзимӕ. Мӕ уый у тынг вазыгджын. Уыцы баиу баиу кӕныны хъуыддаг уый у тынг вазыгджын. махӕн. Заринӕ, адӕмы культурӕтыл дзурӕм, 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 рӕсугъд бӕрӕгбон скодтат, фӕлӕ ма уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕфтуан абон сарӕзтат ирон ӕвзаджы бон. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы баст нӕу шире круг, адӕмты иудзинад ӕмӕ ма ирон культурӕ ноджы хуыздӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр базонын кӕнын иннӕтӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ бар искодтат. Бӕлвырдӕй ма радзур, абон цавӕр бӕрӕгбон уыди, куыд ацыди ӕмӕ йӕ сӕйраг нысан цавӕр уыди? Мах абон сарӕзтам ирон ӕвзаджы боны тыххӕй мадзал. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг вазыгджын цыдӕр у. Уымӕн ӕмӕ ирон культурӕ махӕн ӕввахсдӕр ницы и. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон нын уыд, бирӕ адӕм дзы цы рымбырд, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма ирон адӕмӕй йеддӕмӕ ма дзы ӕндӕр бирӕ чидӕртӕ дӕр уыд. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ академи... Махӕн нӕ академи ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр бирӕ чидӕртӕ рцыд. Ӕмӕ уыдон дӕр гыццыл махмӕ кӕсынц, цытӕ кусӕм, куыд зарӕм, куыд кафӕм. Ӕмӕ афтӕ мӕм кӕсы, цыма уыдонӕн дӕр гыццыл афтӕ ӕхсызгон уыд уый. Ома, кӕд мах уыдоны культурӕимӕ хуыздӕр зонгӕ кӕнӕм, уӕд уыдон та мах культурӕимӕ, нӕ? Ӕмӕ дӕу афӕрсон, Зӕринӕ, ирон ӕвзаджы кой скодтам, ӕмӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ мемӕ сразы уыдзынӕ. Ирон ӕвзаг адӕмы кӕрӕдзиуыл бӕтты. Куыннӕ. Абон нӕ мадзалмӕ мӕнӕ Зӕлинӕ куыд загъта, фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕ дӕр ӕрбацыдысты, нӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр уыдысты нӕ студенттӕ. Ӕмӕ иууылдӕр кӕронӕй райдайӕнӕй кӕронмӕ фӕкастысты нӕ равдыстмӕ ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Бирӕтӕ мын загътой, цы хорз мадзал бацӕттӕ кодтам, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бирӕтӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ культурӕ дӕр фӕцыдис, нӕ ӕвзаг дӕр фӕцыдис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ тырнынц, цӕмӕй гыццыл исты нӕ культурӕйы дӕр базоной, нӕ фӕткӕй дӕр истытӕ сӕхимӕ райсой. Алинӕ, ма йӕ абон цӕмӕн скодтат уыцы бӕрӕгбон? Хъуамӕ уыдаид фынддӕсӕм майы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны, фӕлӕ цыдӕр хъуыддӕгты тыххӕй нын рауадис бон скӕнын ӕмӕ абонмӕ рахастам. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цыма уӕхи бафӕндыди адӕмыхӕттыты бӕрӕгбон фӕдӕргъвӕтиндӕр кӕнын. Ӕмӕ иу-дыууӕ боны нӕ, фӕлӕ ноджы фылдӕр цӕмӕй цӕуа. Нӕ? Ӕмӕ кӕс-ма, иу культурӕйы райдыдтам ӕмӕ нӕхиуыл биноныгдӕрӕй ӕрдзырдтам, нӕхион хуыздӕр бацамыдтам ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иугӕр ирон ӕвзагыл ӕмӕ иннӕ культурӕтыл дзурӕм, уӕд ма цавӕрдӕр уӕлдӕр скъолаты, астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты саразынц алыхуызон акцитӕ. Цӕмӕй фӕсарӕйнаг студенттӕ дӕр нӕхи культурӕ, нӕхи ирон ӕвзаг хуыздӕр зоной. Ир зӕгъӕм, сымахмӕ исты вӕййы? Куыннӕ нӕм вӕййы. Цӕмӕй раппӕлдзыстут? Бирӕ цӕмӕйтӕ. Арӕх нӕм вӕййынц литературон изӕртӕ, кӕдӕм ӕрбацӕуынц бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕндӕр ӕндӕр нацитӕй, радзурынц сӕ се взагыл ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ бирӕтӕ тырнынц ма ирон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй дзурой, уымӕ. Зӕрдиагӕй зӕгъыс? Тынг зӕрдиагӕй зӕгъын. Кӕд ма нӕ фӕхонат, уӕд ма уӕд ӕвдисӕнтӕ уыдзысты. Ӕвдисӕнтӕ уыдзысты, уӕдӕ. Уый иу мадзал. Ӕмӕ сӕ цӕмӕ фӕфӕнды? Дӕ ныхӕстӕн айстон бахатыр кӕн. Раст зӕгъынӕй, бирӕты, бирӕты фӕнды ам баззайын ӕмӕ ам дарддӕр кусын. Чидӕртӕ уарзондзинады тыххӕй Бӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, ирон чызг, ирон чызджытӕ сты тынг рӕсугъд ӕмӕ бирӕтӕ лӕппутӕ сӕ зӕрдӕ фехсайы. Вот, ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц, цӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуой, уый. Бирӕ алыхуызон Ома, кӕд ирон ӕвзаг Алинӕйы загъдау адӕмты ӕнгом кӕны, уӕд зӕрдӕмӕ фӕндаг дӕр байгом кӕны. Уӕдӕ, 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 тынг раст зӕгъыс. Уӕд дӕ афӕрсон Зӕринӕ дӕу дӕр. Ӕрдӕбон Азӕмӕт загъта, ома, бирӕты фӕнды иронау дзурын. Ӕмӕ гыццыл ахӕм къахӕнгомау фарста. Кӕд иннӕты ӕмбарынц ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад ӕмӕ сӕ фӕнды уый хуыздӕр базонын, иннӕты Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын, уӕд, зӕгъӕм, Ирыстоны минӕвӕрттӕ академийы чи ахуыр кӕны, уыдонӕн сӕ фылдӕр иронау дзурынц, зонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг. Куыннӕ, мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ бирӕ чидӕртӕ дзуры ирон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр гӕнӕн дӕр дзы нӕй. Ирӕн ма Ирыстоны нӕ не взагыл куы нӕ дзурӕм, уӕд ма дарддӕр куыд? Ома та баиу кодтам адӕмыхӕттытӕ, ирон ӕвзаг, аивдзинад ӕмӕ культурӕ. Уымӕн ӕмӕ уыцы фестивалы бирӕ уыди сфӕлдыстадон концертон номертӕ, нӕ? Цымыдисаг цӕмӕй уыдысты? Сӕ культурӕ раргом кодтой фылдӕр ӕви студенттӕ сӕхи раргом кодтой? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дыууӕтӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ, куыд загътон раздӕр, бирӕтӕ дзы фыццаг хатт рацыдысты сценӕмӕ, ӕмӕ куыд сӕхи раргом кодтой, афтӕ сӕ культурӕ дӕр ӕмӕ цыдӕриддӕр нӕм уазджытӕ уыдис, уыдонӕн сӕ зӕрдӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг фӕцыдис. Лымӕнӕй цӕрын ахадгӕ цӕмӕн у? Уӕлдайдӕр та ныры дуджы. Мӕнмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕджы дӕр нӕ сарӕзтад ӕмӕ республиконыл дӕр хуымӕтӕджы нымад не рцыд. Лымӕнӕй цӕрын. Кӕрӕдзи ӕмбарын. Кӕрӕдзи ӕмбарын, кӕрӕдзи уарзын. Уый у, куыд ӕй зӕгъон, тынг сӕйраг. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ныры рӕстӕджы истори куы истори куы фыссынц ногӕй, уӕд адӕм хъуамӕ зоной ӕмӕ сӕхи истори дӕр, сӕ культурӕ дӕр ӕмӕ ӕндӕр нациты культурӕ ӕмӕ ӕндӕр нациты истори ӕмӕ хъуамӕ ӕнгомӕй уой ӕмӕ Ома уӕд кӕрӕдзийӕн аргъ дӕр кӕндзысты, стӕй дзы уӕд сайдӕн бынат нӕ уыдзӕн, уымӕн ӕмӕ мах хуыздӕр зондзыстӕм ӕмӕ сайын нӕ бауадздзыстӕм. Афтӕ раст бамбӕрстон? Тынг раст бамбӕрстон. О, фестивалы нысаниуӕг цӕй мидӕг ис ӕмӕ 10 азы рацыди нӕ фыццаг фестивалы ӕмӕ иугӕр нӕ аскъуыди, иугӕр нӕ бамынӕг и, уӕд дзы цавӕрдӕр тых ис ӕмӕ йӕ алыварс фӕсивӕды чи рбангом кӕны. Ныртӕккӕ, азты фӕстӕ, куыд бамбӕрстат, йӕ тых цы у? Ӕмӕ йӕ ахадындзинад? Йӕ тых, ӕвӕццӕгӕн, уый у, ӕмӕ иуылдӕр цы ӕрбамбырд вӕййӕм, уый. Уымӕн ӕмӕ адӕм нӕ фӕзивӕг кӕнынц, Сӕ хӕринӕгтӕ дӕр саразынц, ӕмдзӕвгӕтӕ фӕфӕрсынц, кафынц. Афтӕ сӕ фӕнды ӕмӕ кӕрӕдзи уарзӕм. Уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи куы нӕ уарзӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уымӕй нӕ фидӕн дӕр нӕй ӕмӕ алы, алы наци дӕр хъуамӕ уарзӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр хъуамӕ имӕ ахуыр кӕнӕм. Уыцы лымӕндзинад та дарддӕр царды ахӕссӕм. Ӕмӕ ма ӕрдӕбон загътай, ӕмӕ дзы иу ныхас ацахстон, хъуамӕ иууылдӕр уӕм иумӕ, ома иудзинад. Студентты иудзинад, и фӕстӕ та ӕрвылбоны царды дӕр. Уыцы иудзинад дарддӕр куы хӕссӕм, Алинӕ, царды, уӕд ма йӕм цытӕ бафтауӕн ис? Цӕрӕм ӕнгомӕй, иумӕ ӕмӕ ма куыдӕй хъуамӕ? Ӕвӕццӕгӕн мӕ хъӕлдзӕгӕй. Иугӕр студенттӕ стӕм, уӕд кӕй зӕрдӕ нӕ агурыны ӕхсызгондзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад. Ӕмӕ уымӕн та цы ахъаз уыдзӕн? Уымӕн дӕр мӕнӕ ахӕм фестивальтӕ ӕви ӕндӕр исты ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы? Ацы фестивальтӕ дӕр ӕнӕмӕнг хъӕлдзӕгдзинад хӕссынц, фӕлӕ мах ма архайдзыстӕм ноджы фылдӕр мадзӕлттӕ кӕнын, цӕй тыххӕй куыд загътой, нӕ адӕмыхӕттыты иумӕ ӕрӕмбырд кӕнын, нӕхӕдӕг дӕр тынгдӕр кӕрӕдзимӕ ӕнгомӕй цӕрӕм, ууыл архайдзыстӕм. Йер афтӕ гыццыл хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, уӕд ӕрдӕбон уӕхӕдӕг загътат, ӕнгомдзинад, иудзинад, хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ кӕрӕдзиуыл ӕнувыддзинад. Фӕлӕ йер зӕгъӕм хъӕуы дарддӕр Йосы ныхас адарддӕр кӕнын. Фестиваль хъӕуы цӕмӕн? Адӕмыхӕттыты культурӕйы фестиваль. Цӕмӕн хъӕуы? Цы ма йӕм бафтауон, кӕй загътам. Ма йӕ хатдзӕгты хуызы зӕгъ. Цӕмӕй ӕнгомдӕр кӕнӕм. Цӕмӕй ӕнгомдӕр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарӕм ӕмӕ цӕмӕй нӕ кӕрӕдзи фидар хӕцӕм. О, стӕй ма ӕрдӕбон дӕ ныхас мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, кӕрӕдзи адӕмыхӕттыты культурӕ, ӕвзаг, традицитӕ куы зонӕм, уӕд дзы сайдӕн бынат нӕ уыдзӕн. Ёй, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Цӕмӕн хъӕуы ахӕм фестиваль? Кӕрӕдзи сӕ цӕмӕй ма рох кӕнӕм макуы. Алинӕ, ды та цы зӕгъдзынӕ? Цыдӕр загътай, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынгдӕр кӕрӕдзийы ӕмбарынӕн. Ӕмбарын. Уымӕн ӕмӕ ныры дуджы, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр у, нӕ? Иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ома иу адӕймаг иннӕйы не мбары, иу адӕмыхатт иннӕйы не мбары, уӕд ахӕм фестивальтӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр бамбарынӕн ахъаз уыдзысты, ӕмӕ уӕд дуне дӕр уыдзӕн сабырдӕр, рӕсугъддӕр, хъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ дзы уыдзӕн бирӕ дзӕбӕх фӕсивӕд. Мӕнӕ сымах хуызӕн. Бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ арӕхдӕр аразут, мах та сын ӕвдисӕн куыд уӕм. Стыр бузныг. Ууыл нӕ программӕ фӕци. Ӕз уал уын зӕгъын хӕрзизӕр, нӕй нӕ фембӕлдмӕ.